Paya kari. Nung bin nawa thani. Bin nawa hamje kari nung. Aiko. Nona bukhaya na shadi. Nona bukhaya na shadi. Ano kaham purung nai neng kai. Ni lang mau kai nung bun sekang nung okong no share kai maya. Ang pandi pun kan nung kai maya. Nung osim mala, osim la ni bun ngala no ri maya sa. Nung price hawo abo sim abo mobile ani no tim no hi. Ang nung mai choli kya. Acha botam khlai, botam samung khai. Gari chole bo. Nin ni jin gari. Na tabo nung ma khanai mamna tamlo khanai de. Mamla tamlaya ang le bumbai le thya hani ni ang lai mini wai su wo. Age bu bo ano ati no hini sama ganang ba. Ang wa wan su ka bono ani lai ni ba gi no hini. Ati hini ang bono pun phano hibu hini ya sab sali ya ang buina phano pun ko phano share khali ya. Ang hani kiri ang ma ka sang ko tong go. Kya tong wai sana ani bi su nai ang bono bo ano ani bi sang nai ni ka mali ba. Ang lai nai ni tong ang bono. Ati ni bu ba ba ka ne abani bu singo awkra jagra tungno salai ribai khado. Salai ribai khado tungno.